Madamati pa nakaibunong dagiti pang Noche Buenas karigiti nasurok 11,000 nga head of the families iti ili ti San Nicolas Ilocos Norte mga JCQ nga retoy keta mismo ada Mayor Mike Hernando ken Vice Mayor Napoleon Hernando pakairamanan dagiti konsehales iti aga sursuro karigiti na duma abar barangay tapno di kasaket may bunong dagitoy apang Noche Buena mga JCQ ni Boyan de Damag mga kaibigan. Gaputi kalikagom ni Mayor Mike Hernando ang maiparik na ti sapasap a panagserbi karagiti umili ti San Nicolas Ilocos Norte ket nangilatang ti LGU ti naigatang ti pang Noche Buena adagitoy ket madama ang maipapaay karagiti 11,700 nga head of the families adaytoy ket agdagop ti nasurok 11 million pesos. Sigon kay ni Mayor Hernando, ket kayat na nga iparik na, karagiti umili ti San Nicolas, ti anag ti Paskwa, ta uray basit laeng, dagiti na ipaay apang Noche Buena, ket uray kaskasano kano, ket maparagsak na, dagiti na duma-duma a pamilya, ken makatulong apakalag-anan, dagiti umili ti nayon, nga igatang danto, iti indanto pagsasangwan, inton disperas ti Paskwa. Ti panangidadaulo ni Vice Mayor Napoleon Hernando iti pagpandayan linteg kadwana dagiti ko konsehales ket isu ti kadwa ni Mayor Mike Hernando nga agsursursur karagiti barbarangay aditoy payen iti gundaway da ang makisarsarita ken mangammo dagiti na dumaduma a problema dagiti umili. Ket adda kami iti grupok tata dete parte ti social program tayo apo ket umay kami met maki Pasko may mimot ipaay tinanumo nga Paskwayo. For the first time adda ited nga nanumo iti munisipyo kadagiti amin nga pampamilya iti entero nga San Nicolas. Family heads ti Maykan agga po iti pundo iti munisipyo nga inaprobaran da apo Vice Mayor palakpakan tayo da apo dati ni Apo Vice Mayor, Honorable Eric Ruiz, Honorable Cesar Agustin, kandigiti na dumapay. Kuna ni Mayor Hernando, ket first time in history ti San Nicolas nga adda kastoy apan nakaipaay ti pang Noche Buena dagiti umili. Indro gimit at ang bigat, dete panangi danon kadagiti barbarangay, dete nanumo nga Noche Buena package nga nayon to ti pagsasangwan ti pamilya to no Paskwa worth 11,700,000 detoy ang Noche Buena package nga 11,700 met ti Maykan. Kami dandanon tata pambarami met nga mangkablaaw kadagiti kailyan tayo ori na mo lang maisagot aket ti importante aket nalagip ta ida ken mataktakunay na ita ida ket ulit agdet yaket nagapu iti pundot munisipyo. Part of the social program of the present administration. First time dito in the history of our town nga adda ipaay ti local government nga nanumo para kaditi sa pampamilya iti panahon ti Paskwa. Napalaos met ti ragsak ken panagyaman dagiti umili tangamin ket mariknada ti ayat ken suporta ti administrasyon ni Mayor Hernando ken kunada asapay kuma taagtultuloy ti ayat nga indamarik na ti agdama a gobyerno ti San Nicolas Ilocos Norte. Anay bagaal daw tay amin nga kabaranggayak ti San Pablo. Agyaman kami apo mayor tindakkel tulong mo kada kami kastamet ni kapitana kadagiti ko konsehales na dagiti BSW BNS apo. Agyamyaman kam unay di ka makasusubabat sapay ko maapo mayor tadanto pay sumaruno nga kaya mana ay nga ipaay mo kada kami nga tulong manin. First time yun makawati kasi Sir, iso nga nagdakla ragsak mi deti sir. Thank you sir. Ti sibubukal nga Barangay 20 San Pablo at ti kami nga umayagyamyaman ken ni Mayor Hernando ken kastamet kadagiti adda ti babaen na ket nakadakdakkel nga banag detoy sir para kadagiti Barangay 20. God bless you more and return sir. Maraming salamat Apo Mayor, Vice Kante amin nga naggapon na dito para Pasko ami. Agyaman kami una iti ado. first time yun makaawat iti kastoy nga pang Noche Buena. Wen sir. So, dakkel nga makatulong kada kayo dito pang Noche Buena ta haan kayton nga gumata. Awon sir talaga sasabali ti ragsak ti umawat ti kastoy nga itadda.
Ti Paskwa ket panawen nga intayo panangiparik na ti ayat karigiti kakabsat ken panawen nga intayo panagbibinuray karigiti adu a blessings nga intayo maragragpat ti intayo panagbiag. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.